Hann vil alls ekki hafa partí. Hann sé náttúrulega ekki veitt. En hérna, ég hafði ekki hugmyndi. Eins og kom fram, ég hérna hringdi auk og sagði hann kom að laupa upp á Hverfisgötu. Það var svo sein. Gísli alveg spilaði með þessu alveg. Og hérna, hann ætlaði að sýna mér hljóðkerfiðan, Jón frændi. Já, ég. Og það tíu mínútur að haka bílir eftir að kortið sagði Gísli, þetta var alltaf neyður. Mætti aðeins og seint. Já, já, þetta er alveg að gera. Ég held að þetta verði hægt, með mig. Þú veit, takk eitthvað fyrir bara. Hugsinni fyrir þann tíma sem ég fengið að þekkja hann og kynast honum og ég er búin að setja saman svona Magga Hugs þematengt lagaprógram. Öll lögin tengjast hans stöðum með einum og öðrum hætti. Hér er lítið lag úr Tungudal.
Það var næsta því að taka svona lítið fólkvöldu tíulag. Jesús, hann fættist í öðru. Thank you.